Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, jumpa lagi dengan kami Ramuan Desa. Teman-teman milenial dan Bapak Ibu, pada kesempatan kali ini kami akan berbagi sebuah informasi mengenai bahan alami yang ampuh untuk menghilangkan lendir paru-paru dan memperkuat sistem kekebalan tubuh. Namun sebelum lebih jauh, saya ingatkan kembali, jangan lupa subscribe dan klik loncengnya. Mari dukung channel kesehatan ini agar bisa memberikan informasi menarik lainnya. Selama musim penghujan ini, berbagai penyakit seperti flu, hidung tersumbat, batuk, bersin, dan gangguan tenggorokan akan umum untuk diderita. Salah satu penyebabnya karena perubahan cuaca yang tidak menentu, sehingga kekebalan tubuh Anda akan berkurang. Jika Anda salah satu orang yang sedang menderita masalah ini, maka obat alami berikut ini akan mampu mengatasi semua gejala tersebut dengan cara mengurangi lendir berlebih yang ada pada paru-paru Anda. Adapun bahan-bahan yang perlu Anda siapkan yaitu 1 jeruk nipis dan 1 ruas jahe. Bagaimana membuat herbal dari bahan ini? Simak terus video ini sampai selesai. Yang pertama, iris kecil-kecil jahenya. Setelah itu jeruk nipisnya diiris kecil-kecil juga. Setelah selesai, masukkan ke dalam gelas. Lalu seduh menggunakan air mendidih. Anda bisa juga menambahkan madu ke dalam herbal ini. Setelah ini, tutup dan diamkan sampai 5 menit. Setelah 5 menit, buka dan herbal ini siap dikonsumsi. Minum setiap hari di pagi hari, maka penyakit seperti flu, hidung tersumbat, batuk, bersin, dan gangguan tenggorokan akan hilang dari tubuh Anda. Selain itu, herbal ini juga ampuh untuk membersihkan lendir-lendir yang ada di paru-paru Anda. Bagaimana teman-teman? Cukup mudah bukan? Silahkan praktekkan di rumah. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton video ini. Semoga video ini bermanfaat dan menambah wawasan baru bagi Anda. Tonton juga video lainnya di channel Ramuan Desa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.